man bandu kam kerina Moria kekelengen kami, i ja pe kam ringan. Tentuna i bas minggu enda jumpa ka kita i bas ngerenungken Kata Dibata si jadi bahan PA Morianta. Mbelin pengarapen kami man bandu kam kerina nande Moria, senina Moria, gelah kita tetap enda megegeh bersukacita i bas ndalani kegeluhenta, i bas penemani Dibata si erbahanca dat kita sukacita yang luar biasa. Sope denga ibenaken kami ngerana erpalasken renungenta enda. Mari sipesikap ukurta ertoto kita. Ikataken kami bujur Tuhan, i bas Kam bereken kesempaten man kami, lako banci enda ibenaken kami menda merenungken KataNdu i bas kami ngikuti PA Moria minggu enda. Ajarindu kami Tuhan, gelah ngasup kami makekenca ras ndalankenca i tengah-tengah kegeluhen kami. I bas Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta i bas PA Morianta, mari sibuka Kitab Ester, pasal 4 ayat 12 seh ku bas ayat 17. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Kenca ialoken Mordekai kata Ester enda ndai, itenahkenna ka mulihken kata pertenget enda nina, "Ola iarapkenndu maka kam sikapen asangken kalak Jahudi si deban erkiteken kam ringan i bas istana. Adi sinik pe kam i bas paksa-paksa si bagenda, uga pa pe reh nge penampat man kalak Jahudi ntah i ja nari gia. Janah kalak Jahudi e la banci lang selamat nge, tapi kam uga pa pe mate, janah keluarga si itadingken bapandu imasapken. Banci jadi guna nampati bangsandu nge maka kam enggo iangkat jadi kemberahen." E maka itenahken Ester perkatan enda man Mordekai, "To pepulunglah kerina kalak Jahudi si lit i kuta Susan enda, ertoto dingen erpuasalah kam kerina guna aku. Ola kai pe pan ntah inemndu telu wari telu berngi dekahna. Aku ras suruh-suruhenku si diberu pe bage ka ibahan kami, kenca bage lawes aku ndahi raja. Aminna gia ngelanggar aturen, adi terpaksa kin aku mate guna si e, mate pe labo dalih." Kenca bage lawes Mordekai, janah ibahanna kai si ikataken Ester ndai. Janah sebagai tema i bas minggu enda Moria, emkapen megenggeng ngalaken perbeben. Salam sehat ras mejuah-juah Moria. Tentuna uga beritandu, juah-juah dan pasti luar biasa. Ras mbelin pengarapen kami, i bas kam ndahiken dahinndu, i bas kam enda tetap erpengarapen man Tuhan, sehat ras mejuah-juah kita i bas penemani Dibata. Amin. Adi ngerana kita soal kerna perbeben, pasti setiap manusia hidup di dunia ini memiliki perbeben, pribadi lepas pribadi. Saja ngenca uga kita ngenen perbeben e, apakah e erbahanca kita kote, apakah e erbahanca kita mengalah, apakah e erbahanca kita tidak berdaya. Mari kita belajar daripada firman Tuhan si jadi renungen i bas PA Morianta i bas minggu enda. Piga-piga tokoh penting si idah i jenda emkapen Ester kalak Jahudi, ia kemberahen Ahasiweros, ras pe Mordekai kalak Jahudi, ia pegawai kerajaan, janah pe lit i bas pegawai kerajaan enda iangkat Ahasiweros Haman sebagai perdana menteri. Jadi piga-piga tokoh enda berperan i bas kita ngorati Kata Dibata enda. Janah si penting si idah i jenda emkapen, kai kin si jadi inti permasalahen? Seh maka begitu meledak-ledaknya emosi, kemarahan daripada Haman sebagai perdana menteri i tengah-tengah kerajaan Ahasiweros enda. Sada hal lebe si idah i bas kitab Ester pasal 3 ayat 2. Lit je sada undang-undang si mbaru, sada perintah si ibereken raja, emkapen nina i bas Ester 3 ayat 2. Perintah raja man kerina pegawai si lit i bas istana harus mehamat man Haman alu erjimpuh i lebe-lebena. Itu adalah perintah raja. Jadi kerina pegawai-pegawai i bas istana e harus ihamatina Haman sebagai perdana menteri dengan bentuk erjimpuh i lebe-lebena. Itu sudah keputusan, tapi enggo termasuk undang-undang i bas kerajaan e. Tapi i bas kai si iperintahken raja e, kerina pegawai-pegawai nembah mungkuk i lebe-lebe Haman. Tapi lit si la nembah mungkuk ise, emkapen Mordekai. Mordekai kalak Jahudi enda enggo mendarah daging bas ia, bahwa i bas ajaren agama kalak Jahudi la banci nembah mungkuk siakaten man Dibata ngenca. Man manusia, man gana-gana, man patung, tidak bisa. E maka Mordekai i jenda la nggit nembah mungkuk man Haman. Inilah awal daripada masalah yang terjadi di dalam kerajaan si ipimpin oleh Ahasiweros. E maka ngidah si bagenda rupana para pegawai yang lain selalu membujuk uga maka Mordekai enda nggit nembah mungkuk man Haman. Tapi Mordekai tetap teguh pada prinsipnya. Kebenaran yang dia pahami dan jalankan tidak dipengaruhi oleh situasi si harus mengubah kebenaran si enggo lit i bas ia. E maka ngenen situasi si bagenda rupana. Tentuna adi sioge terdauhen i bas kitab Ester pasal 3 ayat 6. Nembeh kal ate Haman. Gara kal enda rawana ngenen Mordekai. Erkiteken ia enggo melanggar undang-undang si lit i tengah-tengah kerajaan si ipimpin Ahasiweros. E maka kai aksi si ilakoken Haman? I jenda teridah i bas Ester 3 ayat 6 ndai. I bas ia mengerti bahwa Mordekai adalah orang Jahudi, e maka timbul keinginenna i bas ukurna kernepken kerina kalak Jahudi i belang-belang kerajaan Persia. Luar biasa, mungkin kalau kita melihat inti permasalahannya di sini tidak begitu besar. Inti permasalahan si erbahanca turah gara enda, ya, adi sinen erpalasken Ester 3 ayat 2. Enda sada hal si kin la ipatuhi i bas perdalanen kerajaan si ipimpin Ahasiweros enda. E maka kai enda perlawanen si ilakoken Haman? Idahina Ahasiweros. Ibujuk-bujukna, ipengaruhina. Uga maka raja enda nggit erbahan surat perintah si isina emkapen kerina kalak Jahudi i bas kerajaan Persia i bas paksa enda harus dimusnahkan, baik anak-anak si kitik denga, bage pe dilaki diberu kerina akan dihapuskan. Bahkan keinginan Haman i jenda termasuk menghapuskan Ester, termasuk menghapuskan Ahasiweros i bas kegeluhenna nari. Niat jahat itu sudah ada di dalam hati Haman i bas paksa enda. Senina Moria, adina sinen uga rawa Haman enda ndai memang betul-betul amarah itu datang ketika ada perasaan tidak senang terhadap satu hal. Rawa e reh erkite-kiteken la ku senang, la kuakap pas, la kuakap cocok. Janah rawa si lit i bas sekalak jelma terjadi adi lit hambaten si banci mempengaruhi fisik bahkan emosional yang terjadi dalam diri seseorang. Enda enggo mengubah kegeluhen Haman. Amarah itu sudah begitu membara di dalam kehidupannya, sehingga strategi si ilakokenna enda betul-betul enda enggo enda ipikirkenna, enggo irancang dengan sedemikian rupa, gelah banci ilakoken untuk menyenangkan, bahkan memberikan kenyamanan di dalam hidupnya. E maka si peduaken si idah alu litna masalah si terjadi. Enggo ndarat perintah raja bahwa kalak Jahudi kerina akan dibunuh. Kai reaksi yang pertama yang diberikan oleh Mordekai? Ya, pasti ceda atena. Pasti dia merasa sangat sedih sekali. I bas kesedihan enda ia tidak larut dalam kesedihannya. Dia masih memiliki akal sehat. Enda teridah arah ja ketika dia njumpai Ester. Lako banci i bas ia njumpai Ester enda, gelah banci min Ester njumpai Ahasiweros, gelah tami-tamina min, gelah tarikna kembali min perintah si enggo enda iberekenna man rakyat si rulo. Tapi kai nina Ester i bas paksa enda? Metehndu undang-undang i bas kerajaan enda, adi lit sekalak reh menghadap raja tanpa ada surat perintah, itu akan menghadapi hukuman mati. Enda salah sada reaksi, tapi kai nina Mordekai ngaloi, "Bicara nggit ras la kam nggit enda, nampati bangsandu kalak Jahudi. Lit nge kari si nampati kami, amin arah japa pe pagi rehna, selamat nge kami. Tapi ingat, kam pe kalak Jahudi, tapi nyawandu juga akan terancam oleh hal ini." Enda nuduhkensa bahwa kai si ilakoken Mordekai memberikan arah baru bagi Ester. Gelah Ester enda rikutken posisina sebagai kemberahen man Ahasveros, dia bisa memanfaatkan situasi itu untuk membela bangsa Jahudi. Sebab nina Mordekai man Ester, "Enda Tuhan yang merancang kegeluhenndu, maka banci kam jadi kemberahen Ahasveros. Mungkin arah kam jadi kemberahen e, Tuhan pakai kam menyelamatkan bangsandu kalak Jahudi." Senina Moria, tentuna apa yang terjadi dalam kehidupan Ester? Menerima laporan daripada Mordekai, si kin kalak si ndeher ras ia lako banci memantau perjalanan kerajaan si ipimpin Ahasveros. Tentu Ester i jenda memerlukan dukungan yang besar. Engkai maka memerlukan dukungan? Erkiteken kai si ibahan Ester lako banci, erkiteken kai si ibahan Ester enda lako njumpai Ahasveros, dia beranikan dirinya. "Adi gara-gara e kin aku mate, aku siap mati untuk itu." E maka ijumpaina me Ahasveros. Janah kai si terjadi? Dengan lembut Ahasveros ndudurken cikenna, artina gelahna kemberahenna Ester la terjebak dengan undang-undang kematian. "Kai atendu si kubahan man bandu?" Enda sada peluang man Ester lako banci enda iturikenna kai si terjadi, si harus ipesehna man Ahasveros. Janah siidah i jenda, kai si ilakoken Ester enda lako banci ngumputi kai si ipindoken Mordekai man bana. Tuhu-tuhu teridah i jenda betul-betul perubahan i bas ngalaken situasi e, keberanian yang dimiliki oleh Ester, ras pe enda penyerahan total akan hidupnya untuk membela kebenaran, enda teridah i bas ia. E maka Ester mindo dukungen, gelah banci min ertoto guna ia berpuasa dan berdoa kepada Tuhan, agar apa yang dilakukan oleh Ester ini semua betul-betul dituntun oleh kuasa Tuhan si erbahanca mehuli jadina kerina kai si isura-suraken bangsa enda. Senina Moria, adi sinen kata enda, tentu kita bisa belajar merenungkan ku bas kegeluhenta. Ketika kita sebagai Moria ngalaken perbeben, megati kita lari dari masalah itu, megati tempa-tempa masalah e lebih besar siakap daripada kuasa Allah yang kita percaya dan sembah. Bene kinitekenta erkiteken perbeben. Tapi siidah i jenda Ester sekalak ndehara, sekalak diberu, si ipercayaken i bas keberanian dan sikap yang dia tunjukkan. Dia mampu menunjukkan satu reaksi yang bisa membawa keselamatan bagi orang-orang Jahudi. Keberanian Ester enda, keberanian bukan tanpa alasan, tapi keberanian si menyerahkan total kehidupannya kepada Tuhan. Jadi kita pe bage selaku Moria. Moria si tangguh e, Moria si handal e, lit pe perbeben, la kita bene i bas perbebenta, tapi megenggeng i bas perbeben e, sebab di balik masalah itu pasti ada solusi yang Tuhan berikan. Gedang-gedang tinali lit nge tampukna. Sebesar apapun masalah kita, pasti ada solusi yang Tuhan berikan kepada kita. E maka belajar kita megenggeng ngalaken perbeben, Moria. Kai pe persoalenndu genduari, masalah ekonomi, masalah penyakit, masalah anak-anak, masalah kerna kai pe si terjadi i bas kegeluhenta i bas masa pandemi enda. Moria harus bisa berani, Moria harus setia, Moria harus kuat. La kita mesunah putus asa, la kita monce-once kiniteken ras pengarapenta man Tuhan, tapi jadi Moria si tetap megenggeng. Jadi Moria si tetap mengandalkan kuasa Tuhan. Jadi Moria si tetap enda jadi pendoa, si mbabai jabu e, si mbabai kalak si deban e, tetap megenggeng i bas ngalaken perbeben nggeluh. Selamat mengikuti PA Moria man banta kerina i bas minggu enda. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Ngalaken perbeben e, Tuhan, labo hal si gampang. Tapi kami yakin dan percaya, bagi Ester mau berjuang ngalaken situasi si cukup berat, Moria pe menjadi Ester yang tangguh i bas masa si genduari. La ia mbiar, la ia kote, tapi dia bangkit dalam menjalani tugas kebenaran si harus itegakken. Sampati kami ngorati ras nehken kataNdu enda, Tuhan, i bas Kristus kami ertoto ras erpengendes man baNdu. Amin.